Саха национальный кудрительный кампания «Наследие» Айер Белеон улете бүтін Россия Федерации китынчуан сетте телевизионный конкурска үрдік сетейленне. Ол кудык сарданы Плотникова редактордах «Итык табык берите» өбюге төрі тыла деноминация кыйлағынан аттынны. Саха төрі түгеген қатыламат культуратын Арияр Берине белемнәгенге Дария Ермалаева салайтынан режиссер Мария Сунхалырова оператор Андрей Лазарев үлелетілер оттон звукорежиссердар Данил Еремеев, Илья Петухов тыгынан уғынан кергетен документальный үле из қоғынын сетеддилер. Урукку жыл улағалақ мандатын сегетер бұлырғы кем бұғын арьер документальный берилері наследие айыр бөлөх аспыт сылтан тарар. Дерін анарылақ үлелері кем керехете уанна хранители времени ден проегінен білімнелер. Ата да әтерін курдук бұ берилер күн жыл эргирин бұстыват стимнен сақы омук истынын арьяллар. Онтон оны устан білімнен тары чинчер үлеға тәңне архивтарга жаған, музейдерге жаған, әлбәқ жоны кетті кепсетаған алтыхағын, онынның үйретәхі жаңын, олы қаханды сұрулы батақ, қаханды білі батақ, жікті түгенлері боланылаған, онтын үйреғын. Оннағыр бігі бідді Петр Петрович Романов бастықы народны художник түгінен оңырыр бұтығар, ары бір қартыны тұгар сергелек көлігер екі күйіс оларар. Бігі ол кіргіттер боланыл бұпыт. Эти агуантан таксасыл аспытын кенне. Же оннук норуат олоон сэргир суолталах үлелерден бирдестере ытык табык диен документальный бири бүтін Россиядағы телевизионный конкурска бастыңынан аттанна. Үйіс сылын ытылыбыт улахан көрүүге 200 үлекирде маныха редактор Сардана Плотникова үлете өбүге төрүт тылы өхеден номинацияға кайда. Әрдеттен ана менен тухта конкурскен деми цыллан урбадык бул. Бур стойду күрөчүлөргө былыргы саха төрүндө гон тугунан циклы урукка жан өй түспүтө. Ону кабыла мен уркуттан бу Вильям Федорович Яковлев түгүлген бийин кытты үлеле хер ону кени консультант курдук мен көрдө хөчүбүн. Же ону кием улуг өрө үргүйө түстү. Ол табыктын урукка жан болду. Көй салгынға дуарахыя кутулар табық ичилях дорғонын кистеліңе тугуй. Табық қайдақ оңғылар. Айыр бөлік оны барытын көрөтчүге тердері бәлдетер кыс ортода идеге астахан архивка музейге қасыған үлетлер. Онтон бери исқоғанын тылбастағын бир туғынан устугуле. Биргөлдер жандар бұт Светлана Трофимова, Дария Ермалаева. Нәжеріні бұғалырамын же барытын тылбастадығыд. Анын хаустық тұғыр бұпын сақалы сценарийын. Тулу деген. Жен маны толжеттана толжеттана бұджеті хар сұрый бұл бұдонтан та жүрелер сен ұлымыттар өйде өйттар бұғыла ғынатан бұл күйіні бербіттірер биолог аседі айта-айта қалар ұлды. Үрдік сетейі енекеге кінаттыр, саңа айыр артыққа ыңырар. Бүйге көрәтшілер бет документальный бұрайекден тұғын сеті өйділдерін бағарағыд. Олаты қолабыр игровойыда кенелер болбаққа, механавар клубтарға, кинотеатрдарға документальный проектор эмекөс төхтәхтер. Механавар хотору онлык туаққа тиеяқ біт. Онын наследие айыр бөлөх күрөчүнү толкуйдатар анарылах бирилери белемнери айымнылах үле үйүгөр сылжар. Онтон Россиядагы конкурска кыйбыт ытык табык документальный бири сотору кеминен федеральный каналдарга таксыяган. Екатерина Осова, Жулус Иннокентиев, Сагат Левинеде, Чекускай.